Creide nó ná creid. Tá suas le 200 marnealach de armada na Spáine cura anseo. Curú chun báis go brúdúliad simníon 1989. Léirú an bhás agus áirithe atá tacaí ar a gcathair ná a laid atá le feiceal wa mhóthar chrucann Sconsa ar Róganí na Gaillimh. Ach crochta go háardó sa chéan tá relic chrucann Sconsa. Áite meastar gúil tuairim agus 200 marnealach as cabhlach na Spáine ó aimsir an armada cura. Fuair na marnealaí seo bás brúdúil nuair a tháinig siad a zír. Má fuair siad tróide ó na Gaeilge gonachta níor a tada cosú le seo a gcathair gáilda na Gaillimh. Curú chun báis 200 acu na cloig na baint dóibh chuir chugas lá tainneamhan sléocht ghrána fiú ag an nám sin a bhíonn seo. Sa réir na staire, bhí muinte na cathrach chutrí na chéile ag an mrúdúlacht na cloig na bainte go 200 duine acu go aon gheamh gur as teann tróid. Dúsa siad gúnaí agus curtíní lochmhara le hain na corpáin a choiríonn tú, ar wathe le daoine i cínt a thuirt dóibh. Agus is mar sin a thug muinte na Gaillimh na marnealaí chun na huaí ag rillig chrucann Sconsa.